vzv̀ng vleyá mì. Ni dvbvt, tiqshvlá dv́ngte lé rvy o, accident tiqkvt bv̀n vma, vrá tiqkvt nø tvné bv̀n vma. Iwe Gvray èshvrvt nò, ya dvpà mvrá cúnshì lú nòe, kapà lúmani tiqkvt nø, ya bv̀nlì yv́ngkí, MK yv́ngkí lo dvhà ke, pongshín nø ngà pvngpvng zv̀ne o, iwe mí bwaq yv́ng kèní ngà gø vshì ngí long dvhà nø, ulap yv́ng kèní tiqchv̀ng adø tvrà yv́ng svng dì ré, wedang nø tvrà gø dvcøq mò rvt nø, adø tvrà vsheq yv́ng svng nø mvchí mvmè iwe, ngà nø udang kèní vshì ngí dv̀ng dang kvt nø ang nø we tvrà yv́ng svng lvp vzv́ng pèré kvt nø gvlv̀ng daq ngàí nø ang adø modo lòng mèpvng laq o license plate ngàng tvp tvp yv̀ng mò a idø we adø be yv́ng svng røn bv́ng a kvt nø rá ang wechv̀ng mvdv̀ng, wechv̀ng modo vsheq laq lø zv̀ng wa nà rvtø̀ mà ngà gø kvt døng mvmá gø mvshá nø wedø grí wa jv́ng nø wedø yv́ng kvt nø weyv́ng nà rvtø̀ mò a kvt nø rá ngà svmaqcè tø̀m tø̀m lò koqkoq vl wedø bungman adø tiqbà brek o mvdv́ng í kv́m ò nø rá shvlá rá í nvng wvn. Wedø lv́ng pè nø ngà gvrá weyv́ng kí rá wedø zv̀n dvtut do dv̀ng wvng nø pà mvrá ngø o pungshíní nø mèpvng laq gí yv̀ng kì a pè nø ni mvchá mì pè í wvn ang gø fúng zvng wa go daq e. Ngà gø pà mvrá ngà lé mvrá e. Gvray rò nø pà mvrá lutchø̀ng bvngà wa nø ang svng gø shø̀n nø mà o we namaq nv̀mchv̀ng rì shvngbe svng gø o a íe Gvray yadø tvrà shvrvt nø o ang jǿng nø weyv́ng ngà accident bø̀n dv́m í we we kadø yv́ng ma ngàí gø mvshá ngò Gvray ni ngà svng èzø̀m mà pà íe o adø tvrà ang gø mvchí ma kvt nø tiqhǿng wa í yv́ng rvt nø lutchìlv́m nø màl we í we ang modo chv̀ng shiq yv́ng rá wedø zv́ng rik má mà rvt nø ngà gø gvzá Gvray kaq o a ngò nø Gvray kaq gø shvgù nø mà o vrá nø vleyá mì, shø̀m lvbán dv́ngte Christmas shini mø̀í kè o zvng tiqbà snú kà tiqkvt vjàe we lvbán shini mvhøq o lvbán taq nø rá bv̀nlì yv́ng kí long dvng a kè, yip yí dvzø̀ng we chø̀m shvnang yv́ng wedø nár gø nár hø̀ng bóng a kè mvdǿmshø̀ng vsvng modo tiq nár shì dé we mèpvng laq kí dvngwa daq yà ngà ngà modo adø shì yv́ng o, vrv̀m maq mì we rvt insurance ní dvciq mò nø pà mvrá dv́ng mà ngàí nø pvngwà yá wà zǿm mà í we ngàí dvdv̀ng mò dvgvp o wedø modo adø daq kí bǿà kè wa ngà gø cv́ng shvt rá ngà nø nøt mà nøt mv́ng o í we dvbó nø diqdiq la daq kí o kí ngà nø weyv́ng caq mvng shø̀ng mà má gø màshá ang maq modo nø gvzà té nø American modo í rvt nø cǿn gø mò a ngà modo wa ang shì we dí yà mì o. Inìgø ngà nø pà mvrá lutchø̀ng mà rá chø̀m shvnvng chø̀m tvptvp yv́ng í rvt nø tiqkvt døngdøng nø chø̀m yv́ng kí insurance lòng kopi wà dáng í we chø̀m yv́ng svng bv́ngkà koq ngò nø zǿngà mà o we kvt shaqré tiq mè twe dèq we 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 mè gø mvshá mvdǿ mò lø we we yv́ng insurance adø namaq modo daq yà bǿshàe a lò nø zíyøp shà o ngà ní shò ní gǿ dìshì nø we yv́ng kèní shvngbe insurance svng seq shò nìgø shvngbe cìn bìà mì pà mvrá wedø lutshì lú nø mà rvt Gvray èrò rvt nø gvzá o a íe. Wekvt nø vrá nø bv̀nlì dang taq gø svmaqcè shvkse kv́mshì mvyǿnge o. Vsvng tiqmaq nø bv̀nlì lashìlv́m gvzá rvzaq we v̄le o ngà taq nø wedø gø mø̀í bv̀nlì gø wá mvdv́ngò høqshaq vl rvt nø bv̀nlì wang yv́ng kèní gvzá mvjòr nø yadø yidø dvzø̀ng yv́ng kèní wedø gø bv̀nlaq mì rvt nø íe we rvt nø Gvray nø ngà kaq svng bv̀nlì taq nø wá mvdv́ngò høqshaq shèmánvng rvt nø Gvray kaq wa íe. Vrá nø yadø rvmnvng rvmchvng rì nvng gø tasvng tàle ya vleyá mì nǿng taq o. Tiqkvtkvt nø bv̀nlì taq mvhè we yadø ang pv̀npv̀n wà dø dvgvp gø tasvng tàle nøt mvbyo kelv́m dø gø shǿn gø vleshì we gø daq vl ni inìgø nǿng lì belv́m washì lvbán í rvt nø shvngbe nàrò washà shvngbe nø nǿng angshv́r svng pàmvrá vtoshìlv́m wae o pàmvrá adø nǿng shv́r tuq ráì lòng svng dìdá mò dvgvp gvzá lvwv̄ne o wervt nø nøngmaq lvpat taq gø Gvray vrá Vkàng Yesu Kristu tiqkvt vtv́ng daq we angni svng nø yadøni í dv̀ng wa rvt nà í o nøngmaqí gø mvsháì wervt nø kani kayaq tuq taq má màshá nøngmaq nø pv́n vshat dvgǿshì nø tvlú càlv́m wàí wekvt nø vzv̀ng gø tiqkvt nø pàm wa nø shø̀n vmà o Gvray mòngkà røshì we taq gø laq màzi ngì nv̀nnv̀n røshàì nø o pàwálv́m wa nìnø vdè nø vdè personal Gvray nvng vzø̀m we tvrà í rvt nø yadø mèrøshì nø mènàzø̀m kèní nø ngà taq gø gvzá kànzá mò o vjú røt we taq gø angpv̀npv̀n Gvray kaq shvring shvtaq we taq gø rvtø̀ zí mvlún lv́ng wà dvgvp nø gvzá shaqcv̀m we yv́ng lúnshì o wervt nø jø̀mle ga røshì nø Tiq ni taq 24 nari íe, ínìgø vdè dvpvt wa rvtgòng nø dvbè kèní nø mvjò na íe, wervt nø Gvray dvpvt nvng vdè nvng Gvray nvng vzø̀m we rvtø̀ gø zishìlv́m wàí wa nø tiq ni kà nvng gùn zi we nvng oqà wa we kà èv́ng nà rvwe shvngbe svng oqà íe.